Ühel külmal veebruarikuu õhtul helises minu telefon. Helistajal oli mulle üks küsimus. Kas sa oled valmis muutusteks? Kas sa oled valmis tulema meie meeskonda ja tegema asju teistmoodi? Selleks hetkeks ma olin olnud õpetaja 17 aastat. Ja mõte asjade teistmoodi tegemisest oli ühtaegu põnev, aga ka hirmus. Õpetajad on juba kord natuke sellised elukad, et nad vajavad rutiini, teatud punktini, läbiproovitud võtteid. Ja lisaks võib öelda, et ma ise olen üles kasvanud sellise mõttega, et eksimiseks pole väga palju ruumi. Kui ma palun teil lõpetada ühe lause, iga algus on... Mis sõna teile siis esimesena pähe tuleb? Minu mõtte muster otsis ka seda tuttavat sõna. Aga siiski oli see küsija midagi käima lükkanud. Ja ma otsustasin hüpata sinna paati. Paadis oli kolm kohta. Ja ees oli kärestikuline jõgi, vähemalt minu peas. Kuulajale teadmiseks siis tegemist oli tööpakkumisega, esimene klass, Rokkalmaale kool. Alustamas oli kolm paralleelklassi. Miks me kardame uusi olukordi? Ebaõnnestuda, koostööd. Kas sellel on midagi pistmist meie võimekus uskumisega? Kas need päheõpitud mustrid aitavad meid või siis pigem hoiavad tagasi? Mina teadsin, et õppimise edukus ja õppija heaolu on seotud hästi erinevate aspektidega. Mõnda neist on kergem märgata ja teisi natuke raske, nagu näiteks oma võimetesse uskumine, arusaamad õppimise kohta ja kui palju on meie üldine õppimisvõime muudetav. Meie koolide viisiks on unistused muudavad maailma. Unistada me ei oskame, aga sul on ka julgust see unistus ellu viia. Selleks on vaja uskuda. Uskuda ise endasse. Proovime ühe korra veel. Mina alustan lauset ja siis vaadake, kuidas teie pea selle tühimiku täidab. Pill tuleb pika. Mul on alati selline tunne, et ilu ei saa väga pikk olla, sellepärast, et äkki tuleb pill. Pillida ei taha keegi. Ja kui sa oled õnnelik, siis soovid salamisi, et see ei oleks veel õnne tipp, sest sellele järgneb ju kohe. Me istusime kolmekesi maha ja algas selline ajutorm. Vanamisi õpetada ei taha, uutmoodi ei oska. Hingasime sisse Carol Dweck'i, Greta Arrot. Tegime nimekirja oma unistustest. Me saime aru, et me tahame võimalikult palju toetada seda lapse usku ise endasse. Et me tahame pakkuda eri ilmelisi õpikeskkondi. Esiteks, me kõik teame, lapsed tahavad liikuda. Tahavad õues käia, kõik vahetunnid, eks? No, aga paneme siis riiulid, nagid, klassi ukse kõrvale. Mõeldud, tehtud, töötas, poisid jooksid õue, lapsed, tüdrukud. Aga kuna meid oli kolm, siis oli mõtetu kõik kolm klassiruumi ühte viisi sisustada. Jätkasime oma unistuste nimekirja. Teeme siis ühest klassist kunstiklassi. Mõeldud, tehtud. Nii, mis me siis teise paneme? Paneme arvutiklassi. Väga hea mõte. Teeme. Planeerime kõik asjad koos, ühiselt. Ükskord nädalas istume kokku, räägime asjad läbi. Teeme ära. Küsime laste käest, mida nemad õppida tahavad. Mida nad juba teavad asjast? Muidugi, teeme ära. Lubame neil lugeda seda, mida neid huvitab. Tehtav, teeme ära. Teeme niimoodi, et
üks klassiruum läheb täitsa tühjaks, viskame kõik mööbli välja. Oota, mida? Kus nad siis õpivad? Pole lauda, pole tooli. Babah! Nägite, muster. Muster on selline. Klassiruumis on pingid, õpetaja laud. See on aegade algusest nii olnud. Unistada me oskasime, aga kas nüüd julgesime ka unistuse ellu viia? Ei tea, kas maksab. Suur tükk ajab ju suu. Ja keegi ei taha lõhkise suuga ringi käia. Aga me julgesime, sest meie selja taga seisis kool. Ja kool teadis, et unistused muudavad maailma. Teine hästi pealt näha väga lihtne küsimus, väga harjumuspärane lugu, vihikute tellimine. Nooremas kooliajas nad tegelevad juba sellise loovkirjutamisega. Ja kuhu sa ikka kirjutad, kui mitte vihikusse? Keerad esimesele hette, nii, 16 joont, 15 joone vahet, lisaks veel 2 joont, mis annavad märku sellest, et sa pead oma mõttega järgmisele reaale liikuma. No kujutage ette, et peate meeles pidama, et lause algab suure tähega, lõpeb punktiga, siis, et sa saaksid, kui sa alustad vihikut, siis sa loed niimoodi, tere minu uus vihik. Minu klassi lapsed kirjutasidki, tere minu uus vihik. Ma ruttasin kohe neid parandama. No, kutsub ju loovalt kirjutama, on ju. Lõpus ostsime siis valged vihikud, sellised suured, et saaks luua, ei peaks muretsema. Kuid ka siis oli mul raske kontrollist lahti lasta. Minu hirmuks oli see, et äkki käekiri läheb koledaks, hakkab kuidagi vajuma või tõuseb kuidagi ülesse või... Ja peast kostis mul kuskil selline lause nagu, et mida Juku ei õpi, seda Juhan... Õnneks on klassis lapsi. Ja koolis teisi õpetajad, kes soovivad sulle ainult head. Ja nõrkuse hetkel nad toetavad sind. Uskuge, käekirjaga ei juhtunud mitte midagi. Kõik on endiselt loetav, sul klippab, kõik on väga hästi. Üks minu klassis õppiv poiss küsib minu käest hästi tihti, et mis on kõik selle mõte? Nii oluline küsimus. Mõte on tunda oma loomingust rõõmu. Julgeda kirjutada. Kui sa sõna üles ei leia, siis joonista see sinna. Kui mõtted on saanud kirja, siis on aega viimistleda ja lihvida. Ise enda. Ja meie kõigi pärast ma loodan siiralt, et Juku õpib terve elu ja Juhan ei jää liiga palju Juku peale lootma. Kui teile nüüd tundub, et see teekond oli hästi sujuv, siis selle muutmise ja uutmise tuhinas ma läksin ikka korralikult tülli ka. Võib ju öelda, et konflikt on iga suhte, täiesti normaalne osa, aga see ei tee seda asja sugugi kergemaks. Juhan Liivil on üks hästi ilus luletus, viimane võimalus. Et see võtab alust viimane valu. Ja võtta katsumusest viimane katse. See, mis sa lood selle tules üles, tõstab sind ja teisi üles. See, mis sa lood selle tules üles, tõstab sind ja teisi üles. Ja see kujund kandis mind, tõstis mind üles. Ja ma põlesin. Põlesin, tules, aga ma ei põlenud läbi. Täna on meie kolme suhe palju kõrgemal tasemel ja ma arvan, et me oleme kõik sellest võitnud. Meil kõigil on oma seljakott. Minu oma on pungil kõik sugu asju, mõtteid, tundeid, mustreid ja mõned mustrid ja mõtteviisid teevad mu koti eriti raskeks. Kas on neid siis mõtted kaasas vedada? Kas nad toetavad meie eneseusku, võimet õppida ja areneda?
kappe ja sahtleid me ju koristame. Uue õppeaasta alguses me koristame oma kappe. Sorteerime oma asju, õppematerjali kirjandust. Ja kui veab, siis meie käest küsitakse, mis on kõik selle mõte. Siis me võtame aega ja sorteerime oma mõtteid ja mõttemustreid. Mustrid, mis mind toetavad, olen ma pununud oma vöökirja. Ja need, mis mind tagasi hoiavad, suhtun ma neisse palju teadlikumalt. Minu teekond on täis olnud üllatusi, põnevust, rõõmu, avastusi ja see kestab veel. Ja mul on väga vedanud. Minu ümber on alati olnud väga hea meeskond. Ja siin kohal ma tahangi kõiki innustada, et juhul, kui sa oled üksi paadis ja see jõgi on hästi kärestikuline, siis aeruta ikka oma unistuse poole. Usu, jõgi kannab sind isegi siis, kui sa saad natuke märjaks. Iga algus on